Kāti e te iwi, i tēnei rā, ka tino rangatira tā tātou hōtaka i te taenga mai o tētahi o ngā kaiwhakawā o Te Matatini o te Kāhui Maunga, koia, koia ko Ngarimu Parata. Tēnā koe e te Parata! Tēnā koe, tēnā koe. Kare, are kore kua rongo koe i tērā e hia kē nei ngā wā i mua nei, 55 ngā kapa i tū ki te atamira. Ooh, mahi nui, mahi nui i runga i ō koutou pokohiwi. Engari, ahakoa 55, i pēhea rā te taumata, te kounga ki ō whakaaro? Āe, tino eke rawa atu te taumata o ngā mahi haka, ngā kapa haka ā-iwi nei, ngā kapa haka kai te noho ki ngā tāone, ngā kapa haka whakahanumi rānei i a rātou, tōtō mai i a rātou tāngata i ngā tōpito katoa o te motu, ā, Koina pea te e iu tā Te Matatini whāinga kia eke te kapa, te taumata o te kapa haka ki, ki taumata kē noa atu, ā, i tutuki i tēnei kaupapa. Me taku whakapae, ā, hei ngā whakataetae o Te Matatini i roto i ngā tau, ka hiki anō, ka rewa anō te taumata o, o te haka ki wāhi kē atu. Ko tētahi āhuatanga i koa ai taku ngākau ko te rawatanga ake o ngā rohe i ngā wā o mua he rohe ngoikore. Engari ināianei kua pakari Te Waipounamu, te rawe te Tai Hauāuru i tēnei tau. Engari i kōrero koe mō ngā, ngā kapa ā-iwi nei, ā, i kite rā tātou i te, te rewatanga ake o ngā kapa ā-iwi, Ngāti wai ake rānei, Ngāti wai ake rānei, Ngāti wai ake rānei. Pē ō whakaaro ki tērā, he, he āhuatanga Ā, ka kitea tonutia e tātou hei ngā rā e tū mai nei ko ngā kapa ā-iwi e rewa haere ake ana ki te taumata? Āe, taku whakapae ka pērā i runga i te āhuatanga, ā, kei te rapu te tangata, ngā kapa rānei, i tētahi āhuatanga e rerekē atu ai rātou ki wētahi atu kapa. Ā, ko te rerekētanga kei roto i ngā tū ā-iwi, ngā tū ā-hapū, ngā tikanga, ngā pūrākau a tērā takiwā, a tērā rohe, a tērā paenga tangata. Nō reira, kia kitea te rerekētanga e reo ai ki tētahi taumata me whakaū i ngā tikanga ā-iwi. Nō reira, e whakapae ana au, ā, ka pērā. Ā, hoi me mihi ki ngā kapa haka pēnei, ā, i a Te Waka Huia i roto i ngā tau, ā, i te korenga o ngā kapa haka ā-iwi, ā, ko te kapa haka o Te Waka Huia e tū mai i konei i Tāmaki, ko rātou he kukume mai, he whakaū i ngā tikanga ā-iwi, hei pātakairi ngā kōrero mō ngā kapa ā-iwi tū mai i tōna wā, ka pai ake tā rātou rarau atu ki ērā kōrero, ki ērā whakahaere, ki ērā kawenga waiata. Nō reira, ehara i te mea ko a rātou anake, ā, e hoi, e, koina te, te kapa kai te toko ake i roto i aku whakaaro, nō reira, Āe. Tino pai. Tino pai tēnā kōrero, tino pai tēnā kōrero. Nā, mōhio ana au, i runga i ō koutou pokohiwi, te mahi nui taioreore o te āta whiriwhiri i ēnei kapa me te āta whakawehewehe i ēnei kapa kia puta he toa. Engari, i wānanga ngā kapa e ono o te rohe o Mātaatua inapō. Hei tā rātou ki ō mātou hoa o te rōpū o Pūkaea, kua academic rawa, koinei ngā kōrero, kua academic rawa te titiro a ngā tiati. Anei. Ko academic rawa te titiro a nā tiati. Ko te mahi haka nei, kei te whakawā koe i nā mahi ā-tinana nei, ā-reo nei. Engari kei te titiro rātou ki tētahi pepa, kei te māka rātou i tētahi pepa, ehara tērā i te haka. Nē, ehara tērā i te haka. Nō reira, kei te whakawā koe i te, i te tuhi o te kupu, kei te hē tērā. Me whakawā i nā mahi i runga i te atamira. Kai te whakawāhia, mehemea kai te kōrero au mō te tunu keke, kai te whakawāhia te tika o wō meiha i tō, i tō puehu parāoa, i tō huka. Koirā nā mea kai te mākahia e rātou. Ka mutu kai te mākahia e rātou o te pai o te icing, kāre rātou i te māka, i te reka o te keke. E hoa, e whakaae ana rānei koe he academic rawa nōu, he academic rawa rānei nō koutou ngā kaiwhakawā? Kia pono taku kōrero, ko au anake pea tētahi o ngā kaiwhakawā kāre rawa atu e tohu mātauranga o ngā whare wānanga a te Pākehā. Hoi, tētahi, ko te, ko te wairua o wā Tāmati kōrero kai te, Kei te whakaae au ki te, ki te wairua o tērā kōrero. Ka mutu, ko te mahi a te kaiwhiriwhiri, a te kaiwhakawā, he whakawā, he whiriwhiri i ngā mahi. Ā, ki te kore, ā, ka riro hika, he 55 pea ngā kapa ka eke ki te tū, tūnga tuatahi, nō reira, kei te pai tā ngā kaiwhakawā āta, he pai ake mehemea ka āta wānanga i roto i ngā rangi, ngā wiki, ngā marama tata, ā, ngā tau tata kei mua i a tātou, he aha pea te rautaki e taea e tātou te, ā, tahuri pea i te aronga kia kaua e academic te, te aronga, engari e, he whakawā, he whiriwhiri rānei. i tā te katoa. Ko tētahi wāhanga o wā Mati kōrero, te āhuatanga ki te, ki te icing i runga i te keke, ahakoa pea te reka o te keke, mehemea kāre kiko, kāre reka te, te icing, kua hinga katoa te keke, kua whakarērea tērā keke, ka mahue ki runga i te tēpu. Nō reira, tētahi, ētahi wāhanga o wā Mati kōrero kei te whakaae au, ā, hoi, ā, ko te mea kē, ā, ko ngā amuamu, ā, me ngā āwangawanga a ngā kapa a te hunga mātakitaki, he pai tērā. Nō te mea e, e, e aro ana rātou me pēhea e taea te whakapai ake, te whakawhanake ake te āhuatanga ki ngā mahi whiriwhiri, ā, e pai kē atu te āhuatanga ki ngā kapa. Ā, i runga i tēnei kōrero, pēnā kāre he amuamu, kua mōhio koe, kāre ōna take. Mōhio koe, mōhio koe. Koinei te utu o te noho hei kaiwhakawā. E kore te kaiwhakawā e wikitōria, ahakoa he aha tana whakatau, e kore e wikitōria, e kore e toa. Ko ngā kapa, āe, ka toa ētahi, ka eke ētahi ki te taumata, ka eke panuku ētahi, ka pakipakihia ētahi, engari ko te kaiwhakawā, Ka tātāngia ahakoa te aha. E kore e wikitōria. E mihi ana ki a koe, e te rangatira Ngarimu, i tae mai koe ki te kōrero i ēnei kōrero. Ka nui te mihi Ki a koe, ki a koutou, i ā koutou mahi nui i te wiki kua mahue ake nei, Te Matatini o te Kāhui Maunga. Tēnā koe, tēnā koe.